Ningthem la ipau phangkhibada leimarembina kaya pakhatchakhiba machamak oirabasu phattaba amadi mana tawrurabanina kaya wachakhiba mabu khamba ngamloi kanana khangi leimarembina aduna khamda thajinkhibani khudakta Ningthem irainubu puduna mamagi manakta lai phibam sida tumin leishinba haunade khan laklibani asawbana masa pumbadi mai haurabani adubu bebar ud mamabu hana khurumlai nachana punemjari kuidi haifettani amuk phat haugatki irainu suna kanda leptuna leiriba leimarembi ushinnade khangsinnade kari tawri Ningthem ima leima sijaton ngashi imana tawramliba lila se karino nacha se konung thaduktuna chachakro haibra natraga imana pamliba se karino nacha da shengna amukta haibiyu kari tawrabagene kari gi khangsina da sa leibibano ima leima sijaton kari kaibage mahakna konung ngashi da leijabase maraibak thiduna leirabi mabu kari gi amuk khana lokha komda langshikpi gi hotnabano khoiri ngakpa mafam asida ngasi kanana kawibano nacha aingonda oidaba wahai ama haibigano asengbadu khak haibiyu nacha aigi ifamdagi lan horakpado ima leiba ipaning thongna pambirabra Ningthem karino nangna nganglibado aina tawribado kari kai ha mafam asida minaigom hingadabagi saruk khoiri ngakpagi manakta leimo oina leijaru sanu khanbani masibu kari kaibage wafamdo ma masada hana hangat pirambra wahangdo madi leimarembi khumba ngamde kirup yengduna leiriba khumbiyoima wafamado khoiri ngakpa lakane hairibu wafamashi irainu ma masada hana hangat pirambra tawningi naningne haiduna mi bo sum tawbiriba karigino asuk phatta boire kunung chatnabi ase Ningthem mai hongna sauduna leimarembi bu khatnaba yai adubu niyam natte apokpa maknatrabasu magidi mama mapani aduna onkhat kanne hek mahairubasu yade Ningthem gi wahang khuding leimarembi khumde adubu nakal amada oina thaidoktuna masagi maral sing kupsinna bu hotnari nangdi michang kasi yam changli boire kari thoknai maga ha magi maramda wahai amata hairoi mitna kanna phaugeng loi haikhiba natra aduga hojikna magi wa ngangliba maduna takpadi nakhoi ani hojiksu aronba mari leinari natra nakhoi aigi chairaki dabra ima ngammi haiduna haifam thoktaba wahaising hanjin haibiba karigino miyoibagi minungsi haibudubu imagi hakchang nungda amatta phawbidabra Ningthem sinthakta hanjin khumlanu ai taningde hai lamhenbi nangi maramnani ngasi ima icha wa kanna ngangnariba chakro chalo yeningde nasagi na thau tawjaru karigi lepaga sum leiribano irainu yengba khak yengami hainingba wahaidi kayani adubu hairamde thamoi nungdadi singkhre yekre leimarembi nangna maru khoiri ngakpabusu nongmadi soidana khongpham chaba numit amada laman singkhigani phatraba macha asina punchinduna achauba ama oiraktuna nongmadi soiroiko mapukningdadi asumna khankhidaba natte aibo asuk tole khaliba soiroi nakhoigi sunongmadi soidana phangani ifamda wariba awaba asiko satkiba adu Ningthemna khamba yai adubu khamde asum chathanki maramle chathankibagisu hek khamlubada wayamnani aduna khamludabani kona tapna wari sage khanki leimarembiga ngangnaba yaba ngangnaki khut yaunadeda khai asuk kanna ngangnakhiba Ningthemgi thamoi su kairabani adubu matung tabada irainubudi mikup ama thadokleroi jab yungna khanki Ningthem magi wakhalda mama leimaga ngangnaramlaga sauraduna magi sangairomda amuk lakpani lembi leirami machum ta khai ke jarami
मागी निंगथेमना उजनबा हाइदुना थोख्रिबा पाउसिंग अदु मादी खंगजबा नचदे अदुना लूना नाना मचुम ताखै केदुना लेजरमलिबनी मसाबी लिंगसिलक्पगा मागी लीला हौरगे खंदुना निंगथेम उबदा मरे कोनसिन हाइजरई इसाबी खुंदक माइकई पांगलुबबु हनबीरक्लेदना वारमलगनी ननाइना इसाबीना लोक हाबा याननबा करी करीनो सेमजरी इनाई कनाना सेमंजदी इसाना इखुद फंगना सेमजबदो इसाबीदा पिजनिंगदुना नसानौ ऐहाकना ओइना सेमजरबनी चाइथबी खिद्रा नत्रगा लुक ओइना पुथोकजरक्लोरा ऐ जानिंगदेको चारोय पोथागे ngaihakta ingna leige असेखक हाइरमलगा सैजा कादा चंख्रे मसाबिगी माइथोंग मक्सिलिबा लेम्बीना होत्रोंग होना उई मीबु सुम्बी हाइबिनी तंजा चारे खन फुक हौगत्तुना निंगथेम की मनाक्ता चंगलई निंगथेम फमजाउदा लोंगना हिप तुमिन लेरमी लेम्बीना चंगलकपदो हन्नसु येंगलकते लेम्बी तबना चंगशिंदुना निंगथेम की मनाक्ता मासु तबना हिपथरई मखुना निंगथेम की मथबाक्ता तबना नालई निंगथेम हैनदे अदुबु इंथोरकपदि तौदे हैनद्रबसु हैनदना खांगबा तारी इसाबी नंगबु कैदौरबगे नसागा ngambidrabaro ननाई थाजा इपु माइबा कौहंजरुरा करिशु तौदे ऐहाक चथोसे इसासे हुमांग कयाम सौई इथन्न तंगैहाक तुमिन हिपके लेम्बी माइथोंग सेमजिन लीला हौरकले कयाम कुइरे इसाबीना आइबो असुम इंथोकपीदुना अदुम थंबिरिबसे इसाबीगिना तौसे ऐहाक याम पेंजदे अहिबु इसाबीना सुंगलौ लौशिनबिद्रिबा करिगिनो से खुंबियो अहिसे सुंगनुंग नुंसिबिदब्रो इसाबीना मपुरोइबने इंथोकपीरबा नुपी हाइबसे याम वाइको इसाबीनादे खंगबिरोय खंजल नौथासिना तौरकपदुददी निंगथेम मुन्ना लेम्बीदा येंगलई अहिबु वारोगनो नाहक नंगबु अइने इंथोक्तुना थंबा नत्ते सोइदना लौशिनगनी नोंमा अदुबु हौजिकी ओइनदे अइ हक्चांग कया नुंगाइते चलो चलो नथौ तौजरो अहेनबु वाखल खंजिनगनो अइबु ngaihakta ingna पोथाहलो लेम्बीबु थेमजिलिबनी निंगथेमना खजिक थेमलकपदा हेक्ता पंगथबी लेम्बीनी हक्चांग नुंगाइते हाइबिबबु करी ओइना ngambidabano इपु माइबु कौसे हाइरबसु यानी कौगुमसे ngaihaktang ingna पोथारगा फखिनी अदुनने अइबु ngaihakta तुमिन ingna लेहलो हाइबसे फरे फरे ingna पोथाबिरो इसाबी असे हाइरमलगा लेम्बी तबना थोख्रे नुंगाइबदि नत्ते लेम्बीसु असुमने हेक हेक निंगथेमना माबु मिराइबीबसी अदुबु उपाय लेतबनी माना फना कन्ना होटनरबसु निंगथेमना माबुदे असुम मिराइबी खंगदबा नत्ते निंगथेमगे थमोइसु अदुबु खंगसिन दसा लैखिबा ताबनी निंगथेम तुमिन इंगना लेरई मसा तमक इंगनबा होटनजबनी वाखलदुदि मई हौरिबनी खोइरी ngakpabu hanjin hanjin ningsingduna hena hena makoktu sahalari खोइरी ngakpa asuk lemdaba ningthau amasu oijaraga khangjauko nangbudi aina lemna tokloi khongpham chaba yengkige tarai tarai aigi yummakta laktuna lakjaraba aigi thawai oibi mangonda mudugi lamandi aina shingdana tokloi ko सोरदु फुइना फुइना होलई कया साउनिंगलबा असुम खंजिलुबदा अदुबु मरोमदोम फाथजदनबा होटनरई इरैनुबु यामना निंगसिंगलई ओइखिबा मतवदो ममिट्टा संगसंगना उखलकलिबा कया वासरबा नंगबदि अइगी युम संगाइदा लाखिबा नुमित्तगी नुंगाइबा सरुक थोंगद्रेदको निंगथेम ऐसे असुक तोलब्रा नंगिने हाइना थौना पंगल फुदोक पंगमद्रिबा नंगबो असुम थौंगे हाइना अइना पुरक्खिबदि नत्तेको अइगी सना अदुबु निंगथेम अइगी वासक्ति काइरोइको नंगना द अइगी हक्चांग
kanagisu oihalloi. Matam khara aduk yengbagi wani. Ima leima oisanu, ipa ningthausu oisanu. Henjilaklabadi Ningthem aigi itik khangange. Ningthem ai se kaya tolaba. Thotna nauna, machu mamin thokna leijarakpi Rajkumari nangbo aigi yum sangai asida puraktuna minai nubi oina lehalariba. Nangi chauraba papa madi Ningthem aina purabaniko. Ningthem isani yaje. Nangi pap singado ikok thakta thangatchari. Soidana shingani. Nangi lamanchu khuri ngakpamabu aina lemna tokloiko. Hanjin hanjin kayarakni khanjariba. Wakhaldo aduk nupa thoktabadi natteko. Ningthem masu soidana matam ama lakhini ngai khisi matam adu. Nongma nattraga nongmadi khudingmak Ningthem mana para amamam loina tambikradaba ngaktani. Asumna numit humni muk haukhre. Khoiri ngakpa ngasita gyan tarakliba. Ningthem na phokhiba numittudagi gyan da leirakpani. Amaibana senaduna nahandagi leirakliba khoiri ngakpana asum leithokhrabada kaya wazaruri magi leimasingdi. Nupi sumangani do loliba asita pendraduna ireinubo amuk leima phambal phamhangi taloi oisi haiduna haururiba. Ningthem magun khangledana haujikti. Haugat kangkhat khara ngamjari. Karigidamak kanana mabu phurakliba leimasingsu khangi. Adubu chin kangbadi ngamjadi khoiri ngakpabu kijabana. Leima ahalna magidamak hena wajaido. Marak mahagi leimasingdi kalak peliba. Matu leina leina ahenba matu pambagini khan phuraksanu pena wakhalda khanja. Waraksanu khanjariba. Mapuroibana gyan mangduna leiriba kasi hanna phauba yengladi. Leima ahalsiga khwai iton ton bisiga khaktani koisen chenjariba. Iningthau sana hakjangsi khara phabirabra. Leima ahalduna hanglakpani khoiri ngakpa tapna paukhumpi. Kharadi phare. Adubu ingakase lengba yadene leima. Ising asaba leiriba natra. Lengba yadriba jagase higaya mukta yairo. Ahoy iningthau ngai hak pathabiramu. Ising asabaga igaya yainaba phiga laujaruge. Leima ahal hogatuna thoki. Khoiri ngakpa mamitta Ningthembu hanjin hanjin urai. Kaya khoidau saugatkri. Mabu asuk thina lakjakhiba. Thamoi prok prok hek jakli. Ningthemgi pangalso kaya mukkanba mayek sengna khanglabani. Adubu khoiri ngakpa hande. Mabuk ningda Ningthembu khari. Kurishu leitraba Ningthem nangna. Ningthaurel aibu asuk thina purakpako. Khangani. Madugi laman oina. Nangi konungda aina landaragani. Aigi michang khomduna nangbu kauba ngamdanaba mongda chuina phangangani. Khoiri ngakpa aigi itik su khangangi. Nayum sangai oija aina khongpham khajik chahodabada nang khudum chankhibani. Nayum dalakpa mida kari bibar utkani khangdaba. Anga ngakhanang nashu aibu shingnaba sai khangdani. Ngaijo aina kari tawrakpa nang yengjau ko Ningthem. Haina amukso ireinubu ningsing singlakliba. Lamhinbi nangbusu aina lemna tokloiko. Namduna aina logeko. Asukna namkanba. Amuk phazana haibada yadrabanina. Phaduna aigi inakta minai oina thamge. Madu ngamloidaba khoiri ngakpa natte. Leima oija inakta nungaina leijo haibani. Yadrabanina minai ohenba tari. Minai nubini hena pamjabinina hakti. Yenge nangi Ningthemna nangidamak karibu tawjaba ngamgadawriba. Mayum sangaida phawba minai ohen thamlaga karibudi tawba ngamjaruni haibage. Nasakna taw aduk phajabagi khoiri ngakpa aina nungsibibani. Aduk napal karabanina nangi phajaba lawthok napunchi chuppa inakta minai nai thang oina thamgani. Ningthem ko nung maina tumna chakhangani. Kawba ngamdanaba parama aina nakhoida tamgadawribani. Leima ahaldo ising asaba phiga pusilaktuna changlakpani. Khoiri ngakpana murum sondun leirambaduda
Ningthem, kari tawbirabage, tumin ngaihakta pothabiyuba, nasadu kankhatjadri. Lau lau, isingdo thuna purao. Isase, loina thungna higay amukta yayo. Laima ahal thuna changsilaktuna, phidum tasin higayay na nabasemkri. Ising asabudu lup-luptuna higayay bahawri. Chainaduna Ningthaurel mamay suptuna khangi. Matawduda laima ahal kina haijari. Ningthem, matung tabadadi adum tawbiranuba. Laipak mangda chang tarido. Ningthem na numit humni gyan tadadun laibagi maramsu khangdaba kana laitre. Machi khuding, chibon. Ningthem, ijat laikha tahanbinuba. Kanana aibu chibon ngangnariba. Khudak asida kawkhano. Akan bachairakpige. Ningthem aibu usittaba. Nate Ningthem, thapthabiyudo. Adum tawbirabadi, Ningthemgi phajafam leite. Ningthemgi phibamna mina haijabani. Matung tabada Ningthemna tawbidraga loire. Kari, aina tawba haidi karino. Kanna khanglaw khalai. Laima ahal kina higayayiramba chap lepi. Khoiri ngakpa makha tari. Aina tawningba tawbada nakhoi kanana thingba ngamgadori. Aina tawba khudingda wa nganglakpa khuding Ningthem aigidandi phangani. Laipak miyamsu oishano, konunggi laimasu oishano. Aibu usit thawaidaba khudingmak aina loina chairakpigani. Chatkra chalu nahaksu. Asi haiduna ising asabagado laktana langthori. Laima ahal kibana masadu nikkadauri. Khoiri ngakpa mana tawningba tawbada karisu haiba ngamjadabini. Ningthemna langkhriba chapudu sukkairi. Chaikhairaba singdu tapna khunjinjai. Adum tawbinuba Ningthaurel, nanai aikhoi karisu haijaroi. Sana hakjang aduk ngamdabaduda haijabani. Tapthabiyudo. Lengba phawba kanna ngamphatri. Adum tawbirabadi sana hakjangdo hena sonjinkiba tari. Ningthaurel tumin leiri. Wakhal mayamduna sauningbani kaini. Au tainaningba haibadu yauri. Inay pauthang chilan ko. Hayeng moirang Ningthem manakta ay khongsalakani paudam haluso. Yeknaba yami. Ningthem kono mit na kupada udolhange. Aigi michang khomdaba yate. Karisu leitraba Ningthem mana. Aigi hakjangbu inay taba makai purakpa. Madugi laman matik chana shingi aina. Laima ahal Ningthaurelgi mawong sida kiri. Khudakta manay thaduna pauchel hanki. Makhoina he ha haiduna khoiri ngakpabu khamba ngamgadaba natte.